Maaih longc siang wuov, mv zeiz longc loz. Is this garlic? I need more tomato. Oh, yeah. No. Dopv-zeic. Cuotv mv hingh daaih nyanc. Ih zanc naaiv beu jienv yiem za'gengh naaiv, wuov deix nyei wuov fanh ziuh yaatc, liuz caux deix nyei dopv-zeic. Wuov deix dangh deix nyei wuov zorqv caux fanh ziuh zong daaih nyanc kuv nyei oc. Yie deix naaiv zorqv ziqv nzengc mingh duqv. Njapv hietv jienv. O, ziqv daaih kuv nyei oc, mangc gaax wuov orv nzueic gau. Mv deix naaiv domh fanh ziuh mbiaatc nyei oc. Liuz jiex daaih maaih norm funx nor yie naaiv. Liuz caux jienv mv deix biouv-gomh tomato lo haaix. Liuz mv deix naaiv deix nyei wuov onion, domh onion hlo nyei wuov nyungc wuov. Liuz caux beu za'gengh naaiv deix nyei wuov fanh ziuh mbiaatc oc, fanh ziuh siqv mbiaatc nyei. Liuz aengx wuov maengx deix wuov za'gengh naaic deix nyei wuov dopv-zeic. Ni mv deix biouv-gomh dorn naaiv jangx gaeqv daaih wuov ziqv daaih hnangv nor. Mv deix orv naaiv orv siqv naaiv ziangx maah loh. Mv deix naaiv mv baac daaih orv yangh. Zatv jienv nyei wuov fanh ziuh nzauv lo haaix, zaah nqaan lo haaix, nyormh nzoih nzengc. Ziqv daaih se haaix ndaang dingc aqv. Mangc daaih gengh se kuv dingc loh naaiv, kuh nyanc gau. Mbuoqc naaiv deix nyei za'gengh hlo nyei naaic, fanh ziu faix deix mbuoqc naaic deix nyei dopc zeiz. Doz mienh camv aac, mbuo guangc yietv ziangh hoc daaih mangc deix yie mbuo ih hnoi naaiv gaengh ka'ndau ziqv orv nyanc oc. Deix nyei wuov sieqv dorn wuov deix nyei, yie naaiv ziqv orv lauh aqv, aav lamh deix zuoqc lorqc. Maaih deix zuoqc aqv. Deix nyei wuov yaac daaih mv lauh duqv nyanc aqv. Liuz nor deix nyei wuov meih mbuo ni, ih hnoi mbuo zoux hnyouv lai nyanc, mbuo ziqv deix orv fai, mbatc biaux fai haaix nor fai, mingh saau lomh ndiev fai, mingh camping fai haaix nor fai, ziux deix fangx, ziux deix naaiv video daaih bun mbuo mangc oc. Maaih nziaaux sen daaih yaauc nyei lorqc, laangh gauv. Liuz nor yaac doix zanc naaic ninh mbui deix mv wuov ziux nangx daaih deix nyei meih mbuo mv duqv buatc benx. Naaiv yaauc gauv gaengh ka'ndau naaiv maaih jienv ndiangx naaiv hlang nyei, haaix norqc heuc, yaauc nyei oc. Hello mienh camv aac, ih zanc naaiv nyei m'sieqv dorn oc, ninh nyei mbuox se heuc Faam Fin. Ninh mbuo La'yaangh mienh, ninh mbuo wuov yiem Meiv Mbongv nyei mienh. Liuz nor wuov deix nyei ninh mbuo faaux taux Zingh Kamv Suonx mingh yiem. Liuz nor ih zanc ninh mbuo daaih taux naaiv Meigaa Deic-Bung daaih lauh aqv. Liuz nor yie se Wuonx Qiex Longx, wuov deix nyei wuov maaih yiem yunh lorz buatc ninh yiem ndiev California Oakland wuov, yie mbuo yaac daaih dorng jaa daaih lauh haic, camv hnyangx haic, maaih fu'jueiv biei dauh, fu'jueiv hlo nzengc loh. Yie mbuo mv baac weic daaih gox lorqc, yie mbuo lamh zaaic 50 loh, yie mbuo lauh haic aqv, yiem naaiv Meigaa Deic-Bung aac. Yie mbuo i hmuangv naaiv yaac jienh wuov deix nyei wuov mingh saau lomh ndiev la'haaix, mingh zoux plipc la'haaix ziex diuc jauv nyei. Yie mbuo yietc jauv zoux gong, juangc norm dorngx zoux gong, se hnoi-hnoi se daaih mingh zoux gong yietc jauv mingh zoux. Se daaih longx dingc lorqc, wuov deix nyei wuov maaih ninh daaih caux yie benx auv dorng jaa fuix seix. Yie se daaih hnamv ninh camv sutv aqv. Liuz wuov deix nyei wuov mbuo mienh camv, wuov deix nyei wuov oix loc buatc ninh nyei fangx yiem wuov Facebook nyei, mbuo buatc liuz sung deix mbuoqc nyei bun ninh oc. Wuov deix nyei wuov se tengx deix ninh. Orv, naaiv nyei sieqv fai orv, naaiv nyei sieqv naaiv, naaiv nyei wuov ninh daaih mangc yie mbuo. There's my Jackery. Orv zuoqc nzengc mangc loh, mv zeiz nor njapv cuotv duqv loh. Njapv cuotv mingh jienv naaiv korqv jorm nyei, mangc gaax naaiv orv nzueic gau kuv daux. That's good. Just a little bit more salt. There you go. Cilantro. O, naaiv ga'sie orv ziqv zuoqc mingh nzueic gau naaiv. Mbuo daaih seix nyanc gau orv mienh camv aqv. Zorqv ndunh daaih naaiv norm maeqv daaih naaiv seix mangc gaax. Ndunh kuv gau. O, naaiv se nzueic gau nyanc lorh naaiv. Ndaang gau yaac gau aqv. Maaih mueiz dingc aqv naaiv. Haiz mbiaatc mbiaatc nor maaih fun-ziu nyei. Laengz deix nyei wuov, haiz ninh nyei za'nqaang nyei mueiz ndaang dingc aqv. Kuv dingc aqv. Zorqv mienh camv nyanc oc. Oh yeah. Kuv dingc aqv. Auv ninh haih ziqv dingc aqv, ziqv deix se horpc dingc aqv naaiv, nyanc kuv gau. Kuv jiex ndunh naaiv, ninh maaih mbungv lunx nyei. Ga'nyiec naaic ninh wuov deix nyei wuov bauv duqv zien nyei liuz, bieqc taux gu'nyuoz liuz orv zuoqc mingh nyanc haiz kuv dingc aqv, ndopv mau nyei. Bangc norm coc jorm naaiv nyanc naaiv ninh ziouc se orv jorm orv mau nyei kuv dingc aqv. Naaiv maaih mbungv lunx nyei ndunh naaiv seix naaiv. Kuv dingc aqv, kuv dingc aqv. Oh, thank you, thank you, kuv dingc aqv. So when are the bell peppers supposed to be done? I don't think those are green pepper. It's like yellow pepper. So you have to wait till it turn yellow. Yeah. I thought it go green, yellow, red. That's how you know it's done. Yeah. Yeah, stop light. You gotta wait for it to turn. Man, I should have eaten that Burger King. Mom, what's in the weird wooden one in the middle of the yard? What? Yeah, they're very tiny. Yeah, in the bucket. No, I didn't. What's wrong with my cups, Dad? You don't want to use my cups? No.